Nyalunako Tshidimadi Tshina o ḓibvisa kha muṱaṱisano wa vhanyalunako wa Miss South Africa musi ho sala maḓuvha mavhili. Muṅwaleli muhulwane wa ḽihoro ḽa ANC Vho Fikile Mbalula vha ri bannga ya VBS i tea u dovha hafhu ya vusuludza lwo fhelelaho khathihi na humisela murahu kha vhane vhayo vha vhukuma. SAFA and SABC have renewed their partnership that has been really holding us in good stead for the past 32 years, that has allowed South Africans to be part of the football journey. So we have an agreement in place now for another 4-year cycle. Vha ino khasho ya SABC na vha SAFA vho saina iṅwe thendelano ntswa ya miṅwaha miṋa ya u hasha. Ndaa ndi madekwana ri khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Nyalunako Tshidimadi Tshina o ḓibvisa kha u dzhenela muṱaṱisano wa nyalunako wa fhano Afrika Tshipembe kana Miss South Africa une wa ḓo farwa mba matshelo nga Mugivhela. Izwi ndi nga murahu musi vhadzulapo vha ḽino shango vho vhudzisesa nga vhubvo hawe ha ndavhuko yawe kha zwileludzi zwa vhudavhidzano. Mathomoni ṋamusi vha ḽihoro ḽa Patrick Alliance vha vho swikisa muṅwalo a tshihaḓu khothe khulwane ya Gauteng ḓoroboni ya Pretoria vha tshi khou ṱoḓa uri Aditshina a iledzwe kha u dzhenela muṱaṱisano uyo. Aditshina o ḓivhadza u ḓibvisa hawe kha muṱaṱisano uyu nga kha zwileludzi zwa vhudavhidzani, he vha amba uri u na nyofho dza tsireledzo na kha vha muṱa wa hawe. Vha muhasho wa zwa muno vho ḓivhadza mulovha uri hu na vhuṱanzi vhune ha sumbedzisa uri muthu we a ṅwaliwa kha rekhodo dza muhasho sa ene mme awe Aditshina a nga vha o ita vhufhura ha vhuṋe. Minisiṱa wa muhasho uyu Dokotela Vho Leon Schreiber vha ri ene muṋe Aditshina o ḓo vha a songo dzhenelela kha vhufhura uvhu sa vhunga o vha tshe muṱuku nga tshifhinga tsha musi izwo zwi tshi itiwa. U bvela phanḓa na fhungo iḽo zwa zwino ri livha kha vhupfiwa he vha ri rumela kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook, hune mbudziso yashu yo vha yo ri Tshidima Aditshina we a vha a khou ita ṱhoho dza mafhungo kha zwileludzi zwa vhudavhidzani u dzhenela mbambe ya Miss South Africa. Nṋe ndi vhona uri u ḓibvisa kha u dzhenelela mbambe yo vha ralunako kha ḽino yau nga u mudzana Aditshina ndi mafhungo avhuḓi nga maanḓesesa. Muṅwe na muṅwe o vha o zwi lavhelela uri ho muthu u ḓo ḓibvisa. U ya nga ha nṋe ndi vhona ṅwananyana uyo o ita zwone a ṱavhanyedza a ḓibvisa kha iyo mbambe, ngauri hu kha ḓivha na ṱhoḓisiso nnzhi dzine dza kha ḓi itiwa malugana na tshidzulapo tshawe tsha fhano Afrika Tshipembe. Nṋe ndi soko pfisa uri a si mafhungo avhuḓi a uri ri khethuluse vhathu vhane vha bva kha maṅwe mashango. Ndo sedza uri arali muthu ana vhukoni a khou bva kha ḽiṅwe shango a tshi khou ḓi ita vhukoni hawe fhano South Africa, ndi soko pfisa uri u tea u tendeliwa nga nṱhani ha uri fhano South Africa ri na vhathu vhane vha khou ita vhukoni havho kha maṅwe mashango. Vhathu vhone vha dovha vha tendeliwa u dzhena na dzimbambi dzine khou itiwa kha eneo mashango vha si khethulusiwe. So ndi soko pfisa uri na vhane vha bva kha maṅwe mashango vha tshi ḓo ita vhukoni havho fhano kha vha tendeliwe vha ite vhukoni havho ri vhu vhone. Nṋe ndi vhona uri sa hoyu Tshidima kha ḓibvise kha heyi mbambe ya vhoralunako vha fhano Afrika Tshipembe nga ṅwambo uri a si mudzulapo wa fhano Afrika Tshipembe, ngori khotsi awe vha bva Nigeria, mme awe vha bva afho Mozambique, lune a zwi ngo dzudzanyea. Nṋe ndi vhona nyalunako uyo o ḓi thusa nga maanḓa, o ḓi bvisa kha yo mbambe, ngauri mafhungo wa vhono ḓalesa na musi arali kha musi a ise phanḓa a nga ḓo fhedzisela o wina, ngauri zwithu zwawe a zwo ṱanganana, a zwo ngo dzudzanea. Phalamennde yo khwaṱhisedza uri ḽihoro ḽa MK Party ḽo ṅwala tshipikara tsha buthano ḽa lushaka Vho Thoko Didiza ḽi tshi khou sumbedzisa nga tsheo yaḽo ya u bvisa miraḓo yaḽo ya phalamennde dza 50 kha buthano ḽa lushaka. Muambeli wa phalamennde Vho Muloto Muthapo vha ri tshipikara vha khou dzeula luṅwalo ulwo nahone tsheo i ḓo dzhiiwa hu si kale. Musi ḽino shango ḽi tshi khou ṱoḓa u pembelela ḓuvha ḽa lushaka ḽa vhafumakadzi matshelo nga Ḽavhuṱanu, muṅwe raikonomi u khou itela khuwelelo vhafumakadzi uri vha ime nga milenzhe vha shele mulenzhe kha maimo a vhurangaphanḓa. Raikonomi vhane vha vha mudzulaphanḓa wa National Empowerment Fund Dokotela Vho Nthabiseng Moleko vha ri vhafumakadzi vha tea u ṋanga mabuḓo ane a ḓo vha tendela vha tshi shela mulenzhe lwo fhelelaho kha ikonomi ya ḽino shango. Vho Moleko Vho amba Yunivesithi ya Sol Plaatje ngei Kimberley nga ndinganelo ya mbeu khathihi na u khwaṱhisedza ha vhafumakadzi nga murahu ha miṅwaha ya 30 ya demokirasi. Matshudeni na vhafumakadzi vho bva nga vhunzhi kha mushumo wa u rera nga mafhungo o sedzesa zwa mbeu. Dokotela Vho Moleko a vho ngo vhuya vha sia tombo nṱha ḽiṅwe. He vha ri pfunzo i tea u dzhiwa i ya ndeme kha u maanḓafhadza vhafumakadzi. Raikonomi avha vho ita na u ṱahisa uri vhafumakadzi vha tea u humbula nga nḓila ya vhuṱali musi vha tshi nanga mabuḓo. What we're seeing is that the pockets of poverty and the incidence of high poverty gap is in existence primarily in women-headed households, because in the main, a large portion of them are not employed in the household. I think this worsens the extent of poverty. This also worsens the extent of inequality and economic vulnerability and abuse. I think the second aspect of what we're seeing is that from an education perspective, women are in very much the social sciences, the humanities, and sectors where I would say are not the key drivers and in the real economy. I feel we should be more women who are stronger, that stand more together, and that are prepared to be able to take the country forward. Because I do believe women have different ways of speaking about things, and I believe that women are the empowerment for the future. Vha yunivesithi eyi ya ramba muḓivhi wa ikonomi avha vha ri nyambedzano idzi ndi dza ndeme kha u fhaṱa lushaka lu tamisaho. We need to talk about the things that make our society whole. The university prides itself on being a space where people can engage on these issues in an open and honest way, and we welcome diverse opinions. Dokotela Vho Moleko vho ṱuṱuwedza vhana vha vhasidzana uri vha dzhie thero dza saintsi, thekhinoḽodzhi, engineering na mbalo u itela uri vha dzhenelele kha u fhaṱa vhumatshelo vhune vha tama hone. Muthusi wa kale wa mulangavunḓu wa kale wa Free State Vho Ace Magashule vha khou vhuiswa fhano hayani. Avha mufumakadzi vho farelwa shangoni ḽa America nga ṅwedzi wa Lambamai, nahone vha khou vhuiswa nga muvhuso uri vha ḓe vha sengiswe milandu ya vhuaḓa na vhufhura. Milandu yavho i khou ṱumana na mavharivhari a zwiito zwa vhuaḓa kha thandela dza ṱhanga dza asbestos vunḓuni ḽa Free State. Muvhuso khou amba uri avha muhumbulelwa vha pfi vho shuma u ṱanganedza masheleni u bva kha vhoramabindu vha tshi khou itela Vho Magashule. Tsengo yavho i pfi i ḓo vha hone nga musumbuluwo nga murahu ha u vhuya havho fhano kha ḽa Afrika Tshipembe ṋamusi. Muṅwaleli muhulwane wa ḽihoro ḽa ANC Vho Fikile Mbalula vha ri ḽihoro ḽavho ḽi ḓo lifha murahu masheleni oṱhe e ḽa wana banngani ya kale ya VBS. Musi vha tshi khou amba nga mawanwa a muṱangano wa ḽikgotla wa khorotshitumbe ya ḽihoro, Vho Mbalula vha ri bannga ya VBS i tea u dovha hafhu ya vusuludzwa lwo fhelelaho khathihi na u humiselwa murahu kha vhane vhayo vha vhukuma. Bannga iyi ya VBS yo fhaladziwa miṅwahani ya rathi yo fhelaho. Vho Mbalula vha ri ḽihoro ḽa ANC ḽi phanḓa siani ḽa u tshimbidza muvhuso wa mbumbano ya vhuthihi ya mahoro kana GNU. Nga nnḓa ha izwo, vha ri ḽihoro ḽavho khathihi na vha muvhuso vha khou ita zwithu nga nḓila i si ya nga misi. The account holders of the VBS now want their bank back, and that all due efforts by relevant stakeholders should be made towards ensuring that this bank is restored to full operation and returned to its legitimate owners. The NEC reaffirmed our position that all people implicated for wrongdoing on VBS must be subjected to the full course of the law. Additionally, the NEC committed that the ANC will return any monies proven to have accrued to it unknowingly from the destruction of VBS. Rawiyo sikale na maṅwe manzhi vha songo vhuya vha itako. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC. Musi ḽino shango ḽi tshi khou pembelela ṅwedzi wa vhafumakadzi, vhaṅwe mahosi vha vhafumakadzi tshiṱirikini tsha Vhembe vunḓuni ḽa Limpopo vha ri ho no vha na mvelaphanḓa khulwane siani ḽa u dzhielwa nṱha ha vhafumakadzi kha mafhungo a zwa sialala miṅwaha ya 30 yo fhelaho ya demokirasi. Vha musanda vha Bowana vha Tshaulu khathihi na vha musanda vho Ligege vha Duthuni ndi kale vha kha khulunoni dzavho. Vhuvhili havho vha khou khoḓa mvelaphanḓa nga zwiimiswa zwa sialala zwe zwa sia vhafumakadzi vha tshi dzhia maimo a vhurangaphanḓa. Muvhundu uyo wo vhusiwa nga mufumakadzi u bva nga ṅwaha wa 1931. Musanda vho Bowana vho dzula kha khulunu ya vhuhosi u bva nga ṅwaha wa 1972. Vho dzhenela makhadzi wavho vhe vha dzama nga tshifhinga itsho ho vho vhone musanda. Musanda vho Bowana vha ri vhanna vhane vha lingedza u dzula kha khuluno vha ya lovha hu songo fhela na maḓuvha mangana vho dzheniswa. Musi ḽi tshi thoma ḽino shango la fhano Tshaulu ḽo thoma nga mufumakadzi. O soko wana nga matsheloni hu ḓiswa ṅwana wa mufumakadzi, a tshi vuwa wana hu na lutshetshe lwa ṅwana wa musidzana. Ha vhori ndi hone he ya tumbula uri shango ḽa fhano Tshaulu ḽi khou ṱoḓea mufumakadzi. Kha muṅwe muvhundu une wa tou vha vhukule ha kilomita dzi singana u bva Tshaulu, muvhundu wa Duthuni na wone u vhusiwa nga mufumakadzi. Musanda vho Ndwamaṱo Phophi Ligege. Vhane vho vhe vha vho sala vho fara nga murahu musi muṱahabvu wo no ri sia, ndo pfa vha tshi ri vha khou isa tshisiwana mukumbani. Nda ḓi wana ndo hwaliwa ndi tshi khou iswa mukumbani ndi tshi pfi ndi tshisiwana. Nga murahu ha tshifhinga nda kona u pfi ndi khou ḓa u dzheniswa vhuhosini nga 2007 nga October nga wonoyo ṅwaha, nda vho ḓi wana ndi kha itshinoni tshidulo. Vha musanda vho Bowana na vho Ligege vha ri hu na maitele a mvelele ane a tevhelwa a tshidzumbe tshi ḓa kha u nanga muthu ane a tea u dzhia tshitanda tsha vhuhosi. Fhano ro ḓi dzula ro luga, mara ri tovha ri sa ḓivhi zwo no ḓo sala zwi tshi itea, mara zwi hone zwo dzula zwo lugisiwa. Nga Tshivenḓa vha ya ḓivha uri khosi arali a mufumakadzi u itani uri hu kone u vha na lushaka lune lwa ḓo sala lu tshi mutevhela. Vhahulwane vha ya zwi ḓivha. Vhaṅwe vhadzulapo Tshaulu vha ya pfamoni ya musanda vho Bowana vha tshi ṱoḓa thuso. Hezwi zwa fhano kha ḽa Bowana zwo fhambanela kule ngauri havha vha to ṱhonifhiwa, vha fhiwa ṱhonifho yoṱhe, vha loshiwa. Vhurangaphanḓa ya vhu vhona uri hovhunoni ho tou vha ha u tou ṋeiwa, ngauri kha vhurangaphanḓa havho a hu tou vha na zwine ra sola. Zwithu zwinzhi arali khamusi vha munna ri a si nga si zwi wane, ngauri ri a ḓa ri tshi lila ri tshi ṱoḓa zwithu khavho ra fhedza ri tshi zwi wana, ngauri vha tshi khou sedza uri mufumakadzi na vhone vha mufumakadzi. Vha musanda vho Bowana na vho Ligege vha ri vhanna vha ṋea thikhedzo yavhuḓi. Michael Makungo, SABC Tshaulu. Dzangano ḽa zwa vhuthu ḽa Gift of the Givers ḽi khou amba uri vhathu vha zwigidi vho sala vha si tshena mahaya, ngeno vhavhili vho ngalangala nga murahu ha musi luvhondo lwa damu ḽa Riverlands ngei Malmesbury kha phendelashango ya vhukovhela ha Kapa lwo wa matsheloni a ṋamusi. Muambeli wa dzangano iḽo Vho Ali Sable vha ri u wa luvhondo ulwo zwi nga vhanga miḓalo khathihi na u tshinyadziwa ha miḓi i re na tshivhalo. Gift of the Givers teams have been called in the early hours of the morning by the residents of Darsenberg in Riverlands, informing us that the Riverlands Dam wall has collapsed, destroying a number of homes and leaving thousands of people displaced. We were then called by the Swartland District Municipality and the local disaster risk management teams, asking for our urgent assistance as the first light come out, they would have to be evacuating people as many people are stranded. Our Gift of the Givers teams are en route to assist the community with urgent humanitarian aid, and our teams will do assessments once on the ground. MEC wa muhasho wa zwa pfunzo vunduni ḽa Gauteng Vho Matume Tshilwane vha ri vha ḓo dzhiela vhukando zwiendedzi zwa phuraivethe zwa vhagudiswa. Vho Tshilwane vho dzhenela mbulungo ya vhagudiswa vha 10 kha vha 11 vhe vha lovha khomboni ya badani ṅwedzi wo fhelaho. Vha ri vha khou tenda uri hu na u ṱudza kha tshumelo ya zwa vhuendedzi ha vhagudiswa, hune vha ri zwa zwino muvhuso wa Gauteng u khou ṱola nga huswa mbekanyamaitele dza vhuendi ha vhagudiswa u itela uri hu vhe na ndaulo yavhuḓi. We will, as a department, be clamping down, strengthening our hand on this private scholar transport. But that can only succeed if we have a collaborative effort and work from the schools, school governing body, the parents at home, law enforcement, as well as community. It doesn't mean if the kids inside of that transport are not yours. It's your child. We say it takes a village to raise a child. We must always remember that. Zwa zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi hune rannda ya vhonala yo bvela phanḓa na u wana maanḓa musi i tshi vhambedzwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Randa a tshi lavhelesa masheleni dolara ndi R18.35, ngeno bondo ndi 23.33, ngeno euro ndi R19.99, pula ya Botswana ndi R1.35. Mikovhe fhala JSE Inter. Kha zwibveledzwa musuku ndi 2415, platinum ndi 931, oil isingo kunakiswaho ndi $78.1 nga fagi. Vha ino khasho ya lushaka ya SABC vho engedza thendelano yavho ya u hasha na vhadzangano ḽi langaho bola fhano Afrika Tshipembe ḽa SAFA nga miṅwe miṅwaha mina. Vha SABC vho ita nḓivhadzo iyi ofisini dzavho khulwane dza Auckland Park masiara ṋamusi. Presidenthe wa SAFA Vho Danny Jordan vho dovha hafhu vha ḓivhadza uri vha kha mbambe ya u fara thonamennde ya vhafumakadzi ya Women's African Cup of Nations khathihi na mitambo ya tshiphuga tsha ḽifhasi tsha FIFA ya vhafumakadzi nga ṅwaha wa 2031. Vha ino khasho ya SABC na vha SAFA wana tshumisano kha miṅwaha ya 32 yo fhiraho. Thendelano yo swikelelwaho ya miṅwaha miṋa yo katela u hashwa mitambo ya bola ya milenzhe ya thimu dza lushaka, mitambo ya ligi ya Hollywood Bets ya vhafumakadzi khathihi na mitambo ya mveledziso. Mulanguli mutshimbidzi muhulwane wa SABC Vho Nomsa Chaveli vha ṱalutshedza thendelano yo swikelelwaho. What's exciting about this new cycle is also that it's not just limited, to just the senior teams. For example, Bafana Bafana. It's also got the Banyana Banyana matches, including the Hollywood Bets League, which is critical. But also, for me personally, I love the fact that we are going to be able to showcase the grassroots, leagues, which are very critical for the future of this country. Ṱhoho ya khethekanya zwa mitambo kha SABC Vho Keletso Thotlanyo vha ri ino khasho i ḓo dovha hafhu ya hasha mbekanyamushumo ya magazini vhege iṅwe na iṅwe ine ya ḓo vha yo sedzesa kha mitambo yoṱhe ya mveledziso ya vhalambedzi vha SAFA. We are going to have a weekly magazine where we will be able to cover everything about South African football. The sponsorship will give the SAFA sponsors an opportunity to just tell us, tell us more about their involvement and their relationship with SAFA. President wa SAFA Vho Danny Jordan vho sumbedza dakalo musi nḓivhadzo iyi i tshi itwa. Vho dovha hafhu vha ṱalutshedza nyiledzo dza pfanelo dza u hasha mitambo kha thelevishini zwi kwama dzangano ḽa CAF na FIFA. First of all, at the international level, there are matches organized by CAF and FIFA. Normally, they would negotiate the rights, and we indicate to them our preference is with the SABC because of its ability to transmit to virtually every South African. But we don't have those rights. But when it comes to international friendly matches, yes, those are our rights, and that is where we can deal with the SABC. So international matches, CAF and FIFA, official matches, is not controlled by SAFA. Vho Jordan vho dovha hafhu vha bva mulomo kha ḽa uri vha khou dzhenela mbambe ya u ṱoḓa u fara thonamennde ya Women's Africa Cup of Nations kana WAFCON na thonamennde ya tshiphuga tsha ḽifhasi ya FIFA nga 2031. Also Banyana, they are now defending champions. We are talking to CAF to host the African Cup of Nations so that they can defend their title in South Africa. And we'll see over the next week or so what the outcome is about that. And then, of course, the World Cup for Women in 2031. Tournament ya WAFCON ine ya khou tevhela i ḓo vha hone ṅwakani nga ṅwedzi wa Fulwana. Thimu ya lushaka ya rugby ya fhano Afrika Tshipembe ya Springboks i khou tenda uri yo vha i tshi dzhiela fhasi shango ḽa Austria, zwine zwa nga vha zwo ita uri vha si vhe na rekhodo yavhuḓi ya shango iḽo. Dzi Boks vho ḓo tamba na dzi Wallabies ngei Brisbane mutamboni wa u thoma wa Rugby Championship luvhanḓeni lwa Suncorp. Mutambo uyu ndi wa mba matshelo nga mugivhela nga iri ya 7 nga matsheloni. Dzi Boks vha tshe vho tou kunda mutambo muthihi fhedzi kha mitambo ya dzindingo ya 30 ye ya tambelwa afho Brisbane lwa miṅwaha ya 31 yo fhelaho. Mitambo ya Rugby Championship yo no dzudzanyiwa nga nḓila ine ya tendela thimu dzi tshi tou livhana na mukhaedu nga kudzudzanyele kwa mitambo. Zwo ralo mitambo ya Springboks na Australia khathihi na New Zealand i ḓo tambela kha shango ḽithihi. A few years ago, we would look past Australia because we have maybe New Zealand after, we don't prepare as well because we know there's more games to come and tougher games to come, and we're not doing that anymore. We focus just on what's coming on the weekend. We don't care about next weekend or how we're going to prep or what we're going to do. We're just focusing on the now and here. Zwo ḓi ralo, hu na vhatambi vhanzhi vhane musi vha tshi ḓo livhana na Australia vha humbula zwe zwa vhuya zwa itea kale, u tou fana na Cheslin Kolbe we a tamba fhaḽa Brisbane he thimu ya fhedza yo fhenyiwa. We also don't have a good history here up in Australia, but if you look at it, we haven't played them a lot down here. But yeah, we personally, we don't look too far ahead. We're just going to put our focus purely on Saturday and deliver our best performance that we can. Mitambo iyi yo londelwaho nga vhunzhi ha vhathu i ḓo sia vhunzhi ha milayo i tshi ḓo thoma u shuma, zwi tshi katela na luvhilo lwa vhatambi vha dzi scrums hune vha ḓivhelwa u shuma zwavhuḓi. For you to actually be able to come deliver your trade, to show the world what you're really good at as a tight forward, then you have to kind of meet the fitness requirements, make sure you set quickly, make sure that the game just keeps on flowing and you don't have guys milking, slowing the ball down just because they're at a disadvantage or anything. Mutambo vhukati ha Springboks na thimu ya lushaka ya Australia u ḓo takutshedza nga kotara u livha kha awara ya 7 nga mugivhela nga matsheloni. A bvaho ḓafulani ya mafhungo a ṋamusi a guma ngeno nḓila. Ḓuvha ḽa vhuḓi ḽa vhafumakadzi matshelo kha vhafumakadzi vhoṱhe vha ḽino shango na mafhelo a vhege malapfu avhuḓi kha u bvumela fhasi. Matekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matekwana a ṋamusi. Hu khou vhonela lutsinga lwa murotho ko luḽa lu tshi khou swenda lu khou ḓela ngeno shangoni. Masiandaitwa ndi khonadzeo ya vhusoṱosi kati hune nga kha ḓi phelapfhela fhaḽa tshipembe ha shango. Ri khou dovha hafhu ra vhona mimuya ḓini ya khou vhudzulwa nga vhuhali musi ri dzhenela nga ngomu shangoni. Kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha ḽima nga tshivhumbeo ḓe. Nyimelo ya mutsho ya matshelo i khou dovha hafhu ya sumba aiwa nga kha ḓi bva hu na makole ya dovha hafhu ya phelapfhela. Khou dovha hafhu ha vhonala lutsinga lwa murotho ko luḽa na lwone luṅwe lu khou ḓela ngeno shangoni ha tsini ha ra lu vhona mulovha ri khou vhona kho na lwone lwo no swenda lu khou ela fhaḽa thungo ya shangoni. Ndi ngazwo ri khou vha tsivhudza uri matekwana a ṋamusi kha vha lavhelele mimuya ine vha tshi khou vhudzula nga vhuhali, ndi iḽa mimuya ine ya ḓi anzela u sia hu na magabelo a si na vhukono. Na matshelo hafhu ḽi tshi tsha ri khou dovha hafhu ra vha tsivhudza hafhu ngori uri iḽa mimuya khathihi na mvula dza zwirulu dzi ḓo vha dzo ḓi ṋea maanḓa. Kha vha dovhe hafhu vha lavhelele mufhiso wo kalulaho, ndi uḽa mufhiso une wa ḓi anzela u sia maṱaka a tshi khou swa. Kha ri mbo ḓi limona ri lavhelese dzi temperature dza matekwana ṋamusi. Kha ri thome nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng kune ra khou vhigelwa hone mutsho wa vhuria ngeno ḓoroboni ya Johannesburg a tsena fhaḽa Pretoria. Dzi ḓo gonya dzi temperature fhaḽa Vereeniging matshelo tshitsha dza swika fhaḽa kha 25 a tsini ha Carltonville u khou rothola vhukuma. Matekwana ṋamusi ri lavhelesa hafhu nahone aiwa ndi phepho fhedzi ine ya khou vhigwa. Kha ri mbo ḓi tsa hayani lavhelese vunḓu ḽashu ḽa Limpopo une ra khou vhona hone mutsho wa phepho une wa khou vhigwa fhaḽa Mokopane, Burgersfort na fhaḽa Phalaborwa. Giyani dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika kha 31, Musina ndi 33 a tsina Thohoyandou hone aiwa ndi 31 nahone. Musi ri tshi lavhelesa vunḓuni ḽa Mpumalanga nahone ri khou vhona mutsho wa phepho wo ambarela fhaḽa ḓoroboni ya Carolina, Emelo a tsena fhaḽa Standerton, Secunda hone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 25. Ndi mutsho wa vhuria une khou vhigwa hafhu na vunḓu ḽa KwaZulu-Natal, samusi ri khou vhona dzi temperature dzo vha dzi fhasi vhukuma fhaḽa Kokstad a tsena fhaḽa Pietermaritzburg. Musi ri tshi ya nalo ri tshi lavhelesa fhaḽa Eastern Cape nahone ri khou vhona mutsho wa vhuria u tshi khou vhigwa fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa kwa Nojodi a tsena fhaḽa Qonce, dzi temperature dzo gonya fhaḽa Mthatha dza swika fhaḽa kha 26. Musi ri tshi lavhelesa vunḓu ḽa Western Cape nahone ri khou vhona mutsho wa phepho une khou vhigwa kha ḽoṱhe ḽa fhaḽa Western Cape a tsina ha u ḓo vhona makole o tibaho ha dovha. dovha hafhu ha vha na mimuya ino ḓo i tshi khou vhudzulwa nga fhaḽa devhula Kapa samusi vha khou vhona dzi temperature hone dzi fhasi vhukuma. Fhaḽa Kimberley hone ai ho ḓo vha tshi khou rothola vhukuma madekwana ṋamusi. Musi ri sa fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa kana vunḓu ḽa Free State nahone ri khou vhona mutsho wa phepho tshi khou vhigwa madekwana ṋamusi fhaḽa Wepna ndi gumba a tsina sa Solberg dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 32. Musi ri tshi ya vunḓuni ḽa North West madekwana ano fhaḽa Vryburg a tsina fhaḽa Taung nahone ri khou vhona mutsho wa phepho Tosca nahone aiwa u ḓo rothola madekwana ṋamusi fhedziha ḽi ḓo dudela musi tshi ita maṱavhelo. Musi lavhelesa fhaḽa Mahikeng nahone ri khou vhona mutsho wa phepho no khou vhigwa madekwana ano fhedziha ḽi ḓo dudela musi ḽi tshi ita masiari. Helino ndi kombakomba kha vhe madekwana vhoṱhe.